kita dalam suasana sedih, banyak ibadat kita banyak lari daripada biasa adanya. Ketahuilah sebelum itu kita nak sebut sentuh sedikit tentang perkara-perkara berhubung dengan COVID kita ini. Ya, ini jangan kita sangka ini wabak-wabak biasa nanti dia akan berlalu. Tidak. Kecuali COVID ini datang to usher in the new era. Era fitnah, era Mahdi, era ketentuan Allah Ta'ala akhir zaman. Episodnya sudah masuk, dibawa oleh golongan tarim ini, dibentang golongan ini, maka datang bersama dengannya selangkah demi selangkah, selangkah demi selangkah masuk dalam era itu yang Nabi mengatakan kita akan menghadapi fitnah semakin gelap dan segelap seperti gelapnya malam. Dah masuk dah. Jangan kita sangka ini wabak biasa, seboleh-boleh kita nak fight dan kemudian nanti dia akan reda kembali sebagainya. No, dia reda tidak. Selagi dia masih sekarang tengah gelap ni, kau grab apa yang kau masih nampak, kau grab apa yang kau masih dapat. Akan gelap lagi, akan terlepas. Tak grab sekarang, tak dapat. Kita sudah dengar bukan, Nabi kita SAW menyebutkan akhir zaman nanti Kaabah pun runtuh, Quran pun akan lenyap hilang. Betul tak? Itu semua kita tahu kan. Apa makna Kaabah runtuh, Quran pun akan hilang? Satu masa nanti mushaf kita buka kosong, blank. Bahkan yang dalam dada-dada manusia pun akan hilang. Apa makna tu tuan-tuan sekalian? Apa makna Kaabah pun akan hilang, Quran pun akan hilang? Itu Kaabah dan Quran adalah sebesar-besar syiar dalam Islam. Itu pun akan lenyap, bermakna menuju kepada waktu itu banyak yang akan lenyap lagi. Sampai maksimumnya, paling maksimumnya Kaabah dan Quran pun akan hilang. Dan sekarang banyak sudah mulai hilang. Jangan kita tak sedar, jangan kita ingatkan masih lagi macam biasa. Banyak dah hilang. Sementara 9 bulan COVID ini melanda saja, banyak dah hilang. Tak tahu dapat balik ke tidak. Setakat ini kita rasa macam nak dapat balik, terlepas. Nak dapat balik. Nampaknya makin yang ditunggu macam tak kunjung tiba pulanya. Dalam 9 bulan ini apa yang dah terlepas kita? Terlepas fadilat saf dapat. Barang terlebih awal saya suka tekankan je, bukan cakap kami anti SOP ke apa. Bahkan kita sokong kena patuh SOP, kena ikut undang-undang, kena ikut peraturan. Cuma kita nak mengenang apa yang kita terlepas, apa yang dah luput daripada kita. Yang kita harap kepada Allah Ta'ala supaya walaupun ibadat kita dalam suasana begini tak macam dulu lagi. Hanya 9 bulan tau ibadat kita dah tak macam dulu lagi. Luput apa kita luput? Fadilat saf awal. Saf awal itu disuruh rebut. Kalau orang tahu fadilat saf awal, fadilat saf rapat. Sehingga Nabi mengatakan kalau saf rapat itu syaitan tak boleh mencelah. Berapa bulan syaitan bebas masuk antara kita. Nabi mengatakan betul saf kita luruslah hati-hati kita. Saf kita tak betul, maka banyak perpecahan antara umat akan kita lihat. Banyak dia anti dia. Lihat sekarang, satu jiran ada bikin acara sembunyi-sembunyi, curi-curi, jiran komplainkan. Semua hati dah tak bersatu lagi. Dulu saja dah tak bersatu, sekarang lagi. Fadilat saf rapat tak ada. Dah luput 9 bulan ni. Fadilat apa lagi? Fadilat amin bersama dengan imam. Kalau amin yang kita makmum ni angkat suara belakang imam makruh. Kecuali amin suruh angkat sama-sama dengan imam, biar bergema masjid. Siapa amin serentak dengan aminnya imam, itulah aminnya malaikat kabul. Dan hanya berapa orang saja boleh mengaminkan sembahyang? 3-4 orang, yang setengah tempat 12 orang, yang setengah tempat Jumaat pun hanya 40 orang, yang ada hanya setakat 120 orang. Tak macam dulu. Gema amin itu yang lain itu tidak dapat nak aminkan. Allah, maka ramai yang luput, hanya sedikit saja yang dapat. Allah, apa lagi luput? Luput fadilat jabat tangan. Seram, kita nak jabat tangan orang, kita seram, takut ini macam aja. Allah, sedangkan jabat tangan itu kita jabat tangan kita, jabat dosa gugur. Sedangkan Nabi kalau jabat orang, tidak orang tu longgar, tidak Nabi lepaskan itu tangan. Ya, dan kalau bila kita jabat orang, cuba orang ada COVID, orang ada macam-macam kurap, ada apa semua, kau jabat tangan dia. Boleh terkena kotor dia tak? Boleh terkena cemarnya tak? Boleh kan? Boleh menyebabkan kita dapat penyakit, ya. Allah, kalau orang baik, orang suci, orang bersih, dia berpindah juga kepada engkau keberkahannya, berpindah juga keistimewaan dan kemuliaannya. Dan setiap orang dah jabat berapa ribu manusia, dan daripada berapa ribu manusia yang dia dah jabat tu, berapa ratus orang saleh, dan mungkin berapa puluh wali dia pernah jabat. Lepas kita berapa bulan ini kurang sekali jabat tangan kita.
Kita ni orang kampung Batu Pahat lagi, kalau dia punya paling suka berjabat tangan. Kalau masuk pejabat pos ke, masuk McDonald aja, macam pergi kenduri tahu, salam apa khabar, apa khabar, apa khabar, salam. Sekarang masuk masjid pun tak berani nak berjabat tangan. Allah, apa lagi luput fadilat? Senyum. Kau senyum macam mana manis sekalipun orang tak nampak tutup muka. Sedangkan senyum tu sedekah. Senyum tu sedekah. Dahlah pahala sedekah 10 sen 20 sen kita susah nak buat. Pahala sedekah daripada senyuman pun dah tak dapat lagi. Allah, jangan kita sangka ini wabak gitu ya datang. Kalau kita tak rebut sekarang, banyak lagi rebut. Satu lagi kita nak mention, subhanallah, seram ya. Di sinilah kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi ini saya cakap ni adalah ulangan bagi ceramah saya di Madrasah Meru tadi petang ya. COVID ini dites. Kau positif, negatif, positif, swab test, blood test, macam-macam test. No, not only that. Datang bersama dia tawakal test, redha test, sabar test, endurance test pada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak orang kena COVID, tawakalnya hilang terus, panik tak tentu arah, jadi penakut. Kena COVID saja tak redha, bising sana bising sini, nyalakan itu nyalakan ini. Allah, tak sabar, diuji oleh Allah Ta'ala. Income-nya sedikit, income-nya kurang. Allah, sebetulnya income-nya kurang tak? Kalau dulu income-nya, taruhlah income-nya 3,000 lah, sekarang income-nya 1,000, kurang tak? Sebetulnya tak kurang. Itulah rezeki kau. Dulu Allah Ta'ala beri kau lebih extra 2,000 actually. Jadi itu dulu kau dah beri extra 2,000. Sekarang Allah Ta'ala kasih kau cukup-cukupan. Sekarang pun masih belum tak cukup. Masih makan, masih hidup lagi. Belum sampai minta sedekah, belum sampai minta rayuan derma lagi. Betul tak? Betulnya 1,000 tu memang untuk engkau. 3,000 tu Allah Ta'ala kasih, dah 2,000 extra. Selama berapa lama Allah Ta'ala beri extra. Kurangkan sikit saja punya, wah anak punya income drop, wah anak punya. Jangan begitu. Jadi dia punya test dia, ada test positif, ada COVID positif, ada negatif, ada gitu. Yang ada orang kena COVID, testnya sabarnya negatif. Yang ada setengah orang pulanya tawakalnya makin naik positif. Alhamdulillah. Dengan COVID ini macam-macam tertest. What your own swab test. Test your own sabar, test your own tawakal, test your own redha, test your own serah pada Allah Ta'ala. Jangan sampai gagal. Na'udzubillah min dzalik. COVID ni seram tau. Kan kita bilang Cina takut mati, Cina takut mati. Sekali dalam COVID ni kita tengok Melayu lebih dahsyat pada Cina lah. Cina takut mati pun berani buka kedai, pasal nak akan untung duit. Melayu punya konon-konon tak takut mati, tak berani nak buka ibadat. Dan tak rasa rugi. Cina rasa rugi tak dapat untung duit. Melayu tak buka ibadat, tak buka kuliah, tak buka apa, tak rasa rugi kurang pahala, tak rasa rugi kurang fadilat. Takut, tak takut, seram itu, seram ini, tak berani itu, tak berani ini. Kau luput macam-macam, kau tak sedar dengannya. Selagi masih ada, selagi masih boleh rebut, grab, bikin apa yang patut, ikut undang-undang, ikut peraturan, semuanya. Kalau terlanggar peraturan pun bukan kita langgar peraturan. Itu kiranya you use your discretion in following the SOP. Kita yakin SOP itu bukan benda bodoh. SOP itu bukan benda yang buat kita itu. SOP untuk selamatkan kita. Since this SOP is a new thing, you want to follow, you have to use your discretion. Whatever yang patut. Kau banding kau dengan Cina saya lah. Cina takut mati pun berani buka kedai pasal takut rugi duit. Kau punya kata tak takut mati konon, tak berani buka ibadat, tak berani nak buka kuliah. Dan tak rasa rugi pulanya hilang pahala, tak rasa rugi hilang ilmu, tak rasa rugi hilang barakahnya. Allah, di mana tawakalmu? Di mana nak rebutmu? Rebut tamak akhiratmu? Di mana rasa cemasmu kalau luput segala pahalamu? Di mana? Wabaknya tak kena, tetapi macam-macam dah kena. Panik dah kena, seram dah kena, luput tawakal sudah kena. Allah, redha tak sembahyang Jumaat sudah kena. Suka saya pesankan, mungkin pihak Jabatan Agama terlepas pandang ke, ataupun mungkin ada saya yang terlepas baca ke. Walaupun dibilang hanya dibenarkan setengah tempat sembahyang 40 orang ke sembahyang 120 orang, yang bakinya tu macam mana? Yang bakinya tu tetap wajib ya, tetap kena appeal pada Allah Ta'ala. Ya Allah, aku minta ampun tak sembahyang Jumaat. Ya Allah, aku mohon ya Allah, Nabi-Mu sudah sebut tak sembahyang Jumaat 3 kali dicap. Kau jangan cap hatiku ya Allah, terima ini sebagai uzur ya Allah. Tetap walau SOP, walau apa yang akan menjawab soal kita sendiri depan Allah Ta'ala.
Tidak, oh, you come from Malaysia, okay, under your SOP you clear. No. Still we have to answer individually, kena answer depan Allah Ta'ala. Still we have to appeal. Maka suka kami pesankan, yang tak dapat pergi sembahyang Jumaat, jangan kau waktu-waktu Jumaat kedai kopi, shopping, semua jaga adab. Duduk di rumah, jaga adab. Kami pesankan yang tak dapat sembahyang Jumaat, duduk di rumah, paling tidak wirid dan zikir. Jangan keluyuran, jangan kesana kemari di pasar-pasar. Macam Cina pulanya aku tengok macam keling. Hari-hari Jumaat tak kisah, tak ada umpama. Yang sini 40 orang sembahyang, tolong doakan Allah maghfiril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Muslimin dan muslimatnya tengah di mana? Tengah di pasar, tengah makan McDonald, tengah makan mie rebus. Aib. Tak boleh duduk di rumah istighfar, nangis. Kalau tak nangis pun paling tidak merenung Jumaat. Kalau tahu laksanakan taklid mazhab lain, rebut apa yang dapat, tetapi tak boleh dilepas saja begitu. Rugi kita, ya. Dan tak tahu wabak ini bila datang balik dapat reda balik ataupun tidak. Na'udzubillah min zalik. Berlindung. Kenapa kami cakap selalu menjurus takut dan takut? Sebab Nabi bilang dan memang perkaranya sangat menakutkan. Memang Nabi bilang makin gelap. Dia not expected to getting better and better. From bad to worse ada. Ya, Nabi mengatakan, ya, maka kita expect akan things would deteriorate more daripada apa yang dah ada sekarang. Semakin teruk. Sebab itu kena rebut, ya. Na'udzubillah. Maksud firman Allah Ta'ala, kalau Allah Ta'ala nak azabkan satu kaum, Allah akan perintahkan satu kaum itu dengan satu punya suruhan, tetapi Allah tak akan beri hidayat pada mereka untuk mengamalkannya. Apabila mereka tidak mengamalkannya, tunggulah azab Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa ayatnya? Kalau orang Allah Ta'ala mau kasih satu kaum azab, Allah akan suruh dia buat satu barang, nanti buat satu amar, satu perintah. Mereka tak akan buat, maka baru azab turun. Apa itu ayat? Ayat Quran ada, surah Ibrahim ke surah apa ada sebut ayat. Anda baca. Baik, ya. Allah Ta'ala tidak akan azab satu kaum kecuali kalau nak azab satu kaum, Allah akan perintahkan dengan satu suruhan. Dan apabila mereka, nanti Allah Ta'ala tak beri hidayat untuk mereka lakukan. Apabila mereka mula meninggalkan perintah Allah, akan datang tindak daripada Allah. Dan umat Muhammad tak akan kena azab seperti kaum Ad, kaum Samud semua. Tapi mau tak mau, ujian akhir zaman tetap akan datang. Namun sebelum Allah Ta'ala datang, Allah Ta'ala adilkan dahulu. Allah Ta'ala kasih preliminary examination dulu. Exam peringkat awal dahulu. Kau boleh lulus, insya-Allah lulus. Kau tak lulus, Kalau lantaran diancam sedikit dengan sedikit takut kuman, diancam sedikit dengan takut ini aja, kita dah rela macam nothing wrong tertinggalkan ibadat kita. Tak sanggup nak mempertahankan agama dalam diri kita sendiri, pegangan agama kita sendiri. Bagaimana diancam pada zaman fitnah nanti akan datang? Diancam nyawa, diancam makanan, diancam kekeringan, diancam dengan kemarau, diancam dengan apa? Sanggupkah kita mempertahankan? Kalau sedikit ancaman dengan worry, takut kuman aja, kau dah jadi macam never mind, tak semayang pun tak apa, never mind, tak semayang, dengan rela. Bukan kita bermakna cakap ini suruh ceroboh semua pergi datang ke masjid ramai-ramai beribu-ribu, tidak. Bermakna paling tidak sedih, paling tidak insaf, paling tidak takut, paling tidak appeal pada Allah Ta'ala, paling tidak rasa duka cita, paling tidak merayu kepada Allah Ta'ala. Ini macam nothing wrong. Bahkan kalau nak buat apa, tak, jangan. Allah akan suruh satu kaum. Allah suruh kita sembahyang Jumaat, Allah suruh kita himpun, Allah suruh kita zikir, Allah suruh apa. Tapi sekarang tak dapat buat. Mereka tak nak buat. Kalau ada valid reason, never mind. Kalau no valid reason, not so worrying, not really that kadar darurat umpamanya, engkau tak buat, kiranya derhaka pada Allah Ta'ala. Merata satu dunia pulaknya. Allah, tunggulah bala akan datang. Bala apa? Bala longgar akidahnya. Bala apa? Tak begitu prihatin terhadap hukum-hukum Allah Ta'ala. Bala apa? Itu bala lebih besar daripada tsunami ataupun kebakaran ataupun apa, ya. Bala akidah makin terlepas. Manakah tidak nanti akhir zaman Dajjal kalau datang, people easily follow them. Follow them. Why? Sekarang ni tengah proses to reach that zaman. Orang dah mula rela. Demi sikit ancaman aja rela. Is to prepare for that period nanti. Orang dah mula biasa dan rela. Begitu, ya. Bila orang dengan rela meninggalkan perintah Allah Ta'ala for not very valid reason, tunggu nanti bala akan datang. Bala apa? Bala paling takut, bala akidahnya tak, pegangannya goyang.
Bala confidentnya pada Rabbul Alamin melayang. Bala sanggup berjuangnya sudah hilang. Oh, itu sangat-sangat kita seram, kita takut. Tidak pagi, tidak malam, tidak siang. Kalau dah datang susah sekali, susah. Nanti barulah yang besar lagi datang, iaitu bala kiamat sekali habisnya. Ini semuanya menjurus kepada itu, tuan-tuan ya. Semuanya menjurus kepada itu. Bukan wabak ni wabak biasa saja ya. Wabak ini is to usher in this era, masuk dalam. Ini adalah satu ujian peringkat awal bagi kita. Selamat kau, mudah-mudahan kita selamat. Mudah-mudahan Tuhan terima kita ya. Mudah-mudahan kita selamat ya. Selamat kita lulus, dapat tabah kita dalam this ujian. Tabah pegangan agama kita, tabah tidak goyah kita. Mudah-mudahan nanti ujian lagi besar akan datang lagi tau. Macam-macam ancaman lebih daripada kuman. Not only human but human. Akan ancam kita lagi. Allah. Hati-hati, ini wabak ini seram. Kita belajar apa yang ada pada wabak ini. Kita belajar wabak ini. Dan wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu. Tak ada siapa yang mengetahui tentera Tuhan kecuali Dia sahaja. Ini COVID ni tentera Allah Ta'ala. Dia datang bagi setiap golongan, setiap lain dia punya bawanya. Bagi orang-orang jahat memang sebagai punishment bagi mereka. Sebagai satu musibah bagi mereka. Bagi setengah orang untuk mereka insaf, tobat, penggerak tobat, terbendung. Bagi setengah orang menjadi kafarah dosa-dosanya. Bagi setengah orang naik magamnya. Bagi setengah orang, subhanallah, COVID ini menyampaikan mereka kepada lebih tinggi pada itu. Tidak kita dengar, tapi mengatakan setiap amalan kita boleh ganda 10, boleh ganda 700, boleh ganda lebih daripada itu. Macam mana boleh itu? Kalau tak ada ikhlas, jangan kata ganda. Satu pahala pun tak dapat, bahkan dosa. Kalau ada ikhlas, baru ada kira point. Terlebih ikhlasnya, lebih lagi tingginya. Susah payah dalam mengamalkannya, lebih lagi gandanya. Rela dengan menanggung susah payahnya, lebih tinggi lagi fadilatnya. Dan menghadapi risiko dan cabaran, lebih tinggi lagi. Hadir majlis-majlis 9 months ago dengan hadir majlis-majlis now presently, sekarang pahalanya lebih besar. Kenapa? Datang dengan risiko, datang dengan takut, datang dengan bimbang. Takut beraneka jenis takut. Takut kena fine, takut kena takut kena kuman, takut macam-macam. Takutlah ya, macam-macam kan, ada cemas sikit kan, take risk kan namanya kan, ambil risiko kan. Makin tinggi. Maka COVID itu menyampaikan orang pada markah yang lebih tinggi. Yang ada 10, yang ada 700, yang ada lebih pada itu. Yang ada COVID menyampaikan dia sampai kena sakit, sampaikan dia apa? COVID menjadi sebab dia mencapai husnul khatimah. Kalau sampai husnul khatimah lebih daripada itu. Yang Batu Pahat, kawan-kawan kita ramai yang meninggal semua tu ahli masjid, ahli kuliah, ahli maulid, semua itu meninggal. Mereka last activity mereka apa? Ialah hadir maulid, hadir kuliah, sampai akhir hayat ibadat, sampai akhir hayat untuk ilmu, semuanya tu. Semua COVID menyampaikan mereka kepada kedudukan mereka yang tinggi. Dan COVID menyampaikan mereka untuk bertemu dengan Rasulullah. Takkah COVID ini macam tentera Allah yang ada membuat orang semakin porak-peranda, yang ada orang belum porak-peranda, dah porak-peranda walau belum masuk keranda. Dan mengada-ngada Allah. Tapi yang ada orang dengan COVID bahkan pahalanya berganda. Subhanallah. Bahkan COVID menyampaikan dia kepada husnul khatimah. COVID menyampaikan dia kepada bertemu dengan Rasulullah dalam alam barzah. Allah ke dia redha, maka dia tinggi. Maka that's why this kuman, bukan kita bilang berani, peduli, jangan pakai mask, lawan. Bukan ya, saya sedikit tidak menyebutkan apa langgar SOP ya. Cuma kita nak renung apa yang kita dapat dah kurang selama ini. Cuma kita nak renung apa fadilat pula, apa hikmah di sebalik penyakit ini, dan membawa kita kepada era apa. Kita kena tengok semuanya dari Allah Ta'ala. Maka semua dari Allah Ta'ala, dan Allah Ta'ala tak bikin apa-apa sia-sia. Tak sia-sia matikan sana, sakitkan sini, apa semua, ekonomi teruk sana, ekonomi teruk sini. Tak sia-sia, kecuali ada tahapnya. Dan Nabi sudah sebut eranya akan datang. Maka kita nak tengok apa linknya dengan akhir zaman ini. Apa acaranya yang dibawa kita pada nextnya begitu. Dan nampaknya betul-betul menjurus kepada apa Nabi kita dah sebutkan. Menjurus kepada melemahkan iman, menjurus kepada orang takut tak tentu haluan, menjurus kepada seram kita bilang ya. Hati-hati selagi masih dapat apa yang ada sekarang ini. Betul Nabi mengatakan irtanim khamsan qabla khamsin, rebut 5 sebelum 5. Rebut 5 sebelum 5. Sekarang apa yang kita dapat rebut, walau sedikit sekalipun, walau kuliah online sekalipun, walau kuliah hanya 4-5 orang sekalipun, rebut. Jangan kita tak rebut, nanti makin lama makin luput. Baik kau rebut.
baik kau rebut sekarang ya. Jangan kita nantilah aku tunggu dah reda semua balik semula. Maybe reda, tapi iman kau mungkin dah kuat, tak bilang iman lah, kekuatan imanmu. Maybe lah wabak akan reda, hopefully akan reda. Tetapi kekuatan imanmu rasanya sudah makin tiada. Seram ya, seram. Maka sekarang kita sedang diuji oleh Allah Ta'ala. Jangan don't wait until everything dah reda baru kita nak start. Sekarang apa dapat grab, dan apa yang ada jangan sampai terlepas. Apa yang dapat kita grab, apa yang ada jangan sampai terlepas. Hold on. Begitu kita katakan tadi ya. Ini wabak adalah daripada rencana Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kita bilang dewasa ini orang sebut belakangan ini sebelum Covid, apa ceramah paling banyak sebut? Akhir zaman, tak lama lagi Mahdi akan keluar, tak lama lagi begini. Sekarang tu Covid datang. What's the link between akhir zaman and Covid? This is the link. Dia datang ya dengan dibentangkan Covid itu to usher in this new era, bring us to this new thing semua. Jaga-jaga kita, moga-moga Tuhan tetapkan iman kita. Tuhan tetapkan iman kita. Dan kita bilang kata lagi, jangan jadi lebih penakut daripada Cina. Sekarang Cina dah lebih berani pada kita. Dia berani ya. Takut-takut mati dia pun berani juga buka kedai ya. Kita punya konon-konon tak takut mati, tak berani nak membuka kuliah ilmu, majlis ilmu, sama ada yang buka kita sanggup datang pun ataupun kita nak buka ke, tak berani. Dan mereka rasa rugi hilang duit. Kau tak rasa rugi hilang pahala, kau tak rasa rugi kurang ilmu. Sekarang tengok siapa lagi penakut. Tak perasan ya, kita tak perasan ya, tapi membawa kita pada status itu. Berlindung jangan sampai kita begitu. Berlindung jangan kita pula hanya pandai cakap begitu tapi kita lebih penakut rupanya. Ya, berlindung apa yang kita cakap ni adalah pada lubuk kalbu, dan mudah-mudahan kita tidak sebagaimana apa yang kita cakap itu janganlah jadi pada diri kita sendiri. Dan saya cakapkan ini semua untuk sama-sama kita renung, untuk sama-sama kita takut, untuk sama-sama kita berlindung. Jangan sampai kita terperangkap. Bigger examination would come. Bigger test from Allah Ta'ala would come. So, have to see carefully, have to pass correctly. Jangan sampai kita gagal, nanti susah nak kembali. Zaman sudah akhir. Sudah akhir. Kita bimbang ya.